Tingnan mo yung mukha ng bata na yan, Ipis, oh. Ang cute. Makulit yan, Ipis. Makulit talaga yung bata na yan, Ipis. Oh. Lagi nang aasar kay mama, eh. Ible mo, bebe. Oh. Oh. Yung bata na yan, oh. Ang hilig yan magpa-cute. Pa-cute daw ikaw. Oh, tignan mo. Oh, yabang, oh. Oh.